Gamen Titan Elite warna terbaru cuma 200 ribuan. Solusi buat kamu yang mau punya mechanical keyboard tapi dana terbatas. Cukup 200 ribuan, kamu bisa dapat keyboard sekeren ini. Di paket penjualannya, kamu sudah dapat key pula, kabel tipe C dan spare part cadangannya. Keyboard ini juga sudah dilengkapi dengan fitur RGB dengan banyak pilihan mode. Ayo kita cek sound.